Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadruple awardisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location of a coffee pipe junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa, na memo bi nkasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. Abusiafo ene de ya me ne wo kase edie sofo bi na tese ne ho akokoka eye edwam ayo sofo bi mu mama no sofo ene wo mu nkom hye o mani so ade hu no wo mu ediye ensensem ye yi aye na abusiafo over the weekends no ye nanti ya beto abonte ede fa abantele din ede Richard ehu na tese wo no de ye bonefo sem a ekoso ewo Alaska abesim de tese wo no a na edie wo kun kwada twetwa wo mu de wo mu fridge mu ne de kan ho ton de ma businessmen ne ya big people no eno na nsama na chese eje entrene wo manu emu ama dodo na akasa ede afon wa ma se kurampo ede chese abrantie no mental hospital credit no ko eje se wedwane ede efio na enye no kurampo ne ye ba eye esom de ye ba so eye sofo chese wote ye abisimu ho no mo chese wo mu ebu no wo mu di ni die emma no na ene de sofo na ba make some revelations bi ama eno enam so amaje se wo mo etwe no ewo abo so se enti wunim ana ya dan edidi acho ena wanka bibia amfa ho ana wanye bibia amfa ho nanso so yesofo no ababonte ababechechwe eye ensem emu ede atu eye edwam na asofo ani din ede ye Cosmos Obo ai abusuafo wo no ankasa ababonte ababe revealing SM awudie ne nyoma ekoso wo ho no wonyani so ade hu ede efa ho some months ago a chese wo no de o kacha ne nsori ma no ema eno enam so ma chese na wo kacha so wo mo empaye efa ho no de nsem no etu edwane sei ene wo kan wo sei a revelation concerning occult and murder in the town and ask my church members to pray about it and no NHS and then somebody to a door who they say when your revelation edify a banner say occultism any a be sooner a would ye murder a year kronu emu and don't just walk catch and sorry man say one more empire emfa any day emfa a year was so no do him say yami ichira na just say a year was saying no and that's what each and just media be was one edi emfa found say media no who they say NHS a year empire but and some and according to a year pastor evangelist Cosmos Oboyi wo twemam enya de se wo bu nani edigu revelation na yakopon eda na die ede eche no na emom ohun ne se esi wo hunhun mu no empaibo a na ode emaye eti eye ne church members no ebedi hu adanse na wo kan we ebra na chese eye timamufo a ewo wonom no ebo no sobo se eti hu we na wanka hu we na akwa de hye wo eno na wo de sa ense we etu edwane sei ene no so de eka no say I didn't overlook at what happened. I was sure about this revelation and I knew something would be done about it in the spiritual realms. I therefore encourage my powerful Mountain of Praise Chapel for them to pray. And you can ask them for them to reveal the truth of the matter. And no any a year and someone would HR a year and what is no worker. No. Although say now they say we say or baby explain bibia editor a year amount from now so do na bonus so bo say or boa asem na asiewie nti na wo hye da ba beka say onya hu revelation na say ebusuan sa na etie say yes so for onya revelation e de fa hu ena nsori ma no ebo eye empire yen hwe eye ekwan a ye fo so eso eye asofo mu so wo mo de revelation e be beto abonte a ye hu the life of eye papa prophet Nigel Gazy ye hu ebiem nso so ye papa eye Emmanuel Bedukobi ye hu ebiem nso so no ye papa Reverend Isaac Owusu Bempa de otwa to okrampo de Eagle prophet na saint of Bempa ke ya prophecies be the fan krapim polo nam Somali their force so de we twam say the Ghana fuchi twa wo mo adapa e de efo hu enti say so fo ebe baba be ka bibi ni ebe twa na dapa na wan kan so ni ebe twa na dapa de na so fo no enye because e papa yi wutimi hu no say eye hu na ebo no
eye bibi na epem no ma ni hu se ndabi asem we me baba beken anase me kokoko so e de che eye abisimfo ka che wo mo se eye ye kuro yi emu me hu occultism ya occultism bi koso e wa hanom e de bi ame na mabo mo pa se de be yes asem no ebe de ebesie enti na je se waka na no e de atum enti dodo na hu ni se de so for no se wo hu ye e na wan bo so e na ka che ne so re ma no kwa na eno ano na eye no kwan so because say Ghana for e twe eye asofo no ewo eye aboso enu nti no de anamonto otu ye ne de etwe ye na emum na hu nya sa asem na sie wie no oba abonten ebebe kire mu esem wonya revelation e de fa because enya sie wie se enya si ye mpodi a ena no de eye different but de nti dodo na de hu ya no sem anka obeka kire wo mo a anka obe hu anamonto anka obetima ye de atum e de afa eye ensem no eye de ehu esan se eye wudie ene eye bibisa na anka ombe duedum ombe ye hihemu afa ombe mo mani ada wo na ne bibi ani a wo ma ye den wo mo atoto wo mo ene ma ye ba wan kaniti no ena ama ene ma nyina age nsemo enu ti next time no se bibi se ani am wo mo embra ememeka abusiafo una wo ye sofo a wo be hwe anasa wo hwe se de ye di eye asofo bi no matter because of omunkom sha emamu na nti wonya revelation e wo bottom a wote a wo de baba betu eye edwa anam sa wo de tudwa na na nipa na wo di sabo no fo no wan di anasa wo free wonom na se ade kro no ensi a ene manimguase bebe nti no na ache se amadodo na ayo maje se na se de wo be kan one to wo a wo be make eye out mo revelation a wo hunu anasa wo be kan eye one to na de so for ne eye no wo so ntwefa ho NSM fabra ebebetu eja e wo too much GH comment section like a videos not share on all the social media platform as media and equia sikapa follow on all the social media platform that's na ebesan edi ehia ebi makram. Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location of our coffee pipe junction. Fanamba ne boasio na wankasa frɛ na obi anda da wa na me mo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati